Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийӕ Хуриты Батрадз Цыбыртӕн абон эфиры. Дзабиты Иналы амарды фӕдагуырды фӕдыл парламентон къамис саразыны тыххӕй президиум уагъд не рцыд, йӕ хуссаг у кворум кӕй не сфаг, уый. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд акци «Уӕлахизы диктант», хайад дзы райстой 100 студентӕй фылдӕр. Ӕнтыстджынӕй ӕххӕст цӕуы инвестицион проект «Южный сад». Ныридӕгӕн бантыст Уӕрӕсемӕ 125 тоннӕйы фӕткъуы аласын. Парламенты абоны президиумы хъуамӕ дзырд цыдаид Дзабиты Иналы амарды фӕдыл парламентон къамис саразыны фарстыл, фӕлӕ рабадт уагъд не рцыд. Президиумы не рӕмбырд кворум. Президент раздӕр бахаста фӕндон, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа парламентон къамис, уӕрӕхдӕрӕй Чертхъуты Регинӕйы репортажы. Абон парламенты хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид президиум ӕмӕ боны фӕткмӕ размӕгонд ӕрцыдаид дыууӕ фарсты. Фыццаг уыд Дзабиты Инал Сергейы фырты трагикон марды резонансон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагурӕн куыст бакӕныны нысанӕн парламентон къамис саразыны фӕдыл. Дыккаг фарст та уыд амнистийы фӕдыл, кӕцы нысангонд ӕрцыд республикӕйы сырӕзтыл 30 азы сыххӕсты цытӕн. Фӕлӕ кворум кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн президиум ахастой радуххатмӕ. Несмотря на важность сегодняшней ситуации, на важность тех вопросов, которые мы сегодня должны были обсудить на президиуме парламента, наши коллеги решили для себя, что важнее личных амбиций и каких-то непонятных заявлений, непонятно куда, нету в работе парламента. А я считаю, что работа парламента заключается в том, чтобы депутаты именно в рамках президиума и в рамках сессии обсуждали все насущные вопросы нашего государства. И итогом этой работы парламента была именно раздражение той ситуации, которая на сегодняшний день есть. Къуырисӕры Хуссар Ирыстоны парламенты депутатты иу хай ныммыхуыр кодта куырдиат, зӕгъгӕ парламентон къамис арӕзт ӕрцӕудзӕн, кӕд ӕмӕ закъондӕттӕг орган йӕ куыст сног кӕна ӕппӕт гуырахстӕй. Уымӕй размӕ та 17 депутатӕй фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, сӕ архайд ӕрурӕдтой, цалынмӕ президент Бибылты Анатоли йӕ куысты бынатӕй генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы сиса, уӕдмӕ. Я уверен, что работа этой комиссии поставила бы очень много точек над теми вопросами, которые на сегодняшний день волнуют наше общество. Руководство республики заверило, наших сограждан, что следствие по данному делу будет идти максимально открыто и максимально справедливо в рамках закона, и все причастные к данному резонансному преступлению будут наказаны по всей строгости закона. Ацы бонты президент Бибылты Анатоли раразмӕ кодта фӕндон рӕстӕгмӕйы парламентон къамис саразыны фӕдыл, цӕмӕй Дзабиты Иналы амарды фӕдыл фӕдагуырд уагъд ӕрцӕуа ӕргом ӕмӕ растӕй. Къамисы хӕс у, цӕмӕй йӕ хъус дара, фӕдагуырд куыд цӕуы, уымӕ, сахуыр кӕна прокуратурӕйы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады архайды ӕппӕт аспекттӕ дӕр, ӕмӕ уый фӕстӕ сараза ӕмбӕлон хатдзӕгтӕ, кӕцы ахъаз фӕуыдзӕн аххосджынты закъонмӕ гӕсгӕ бафхӕрынӕн. Фӕлӕ нырма, цалынмӕ депутатты иу къорд сӕ куыст не ххӕст кӕнынц, уӕдмӕ ахӕм къамисӕн саразӕн нӕй. Мы готовы к этой работе, но, как мы видим, наши оппоненты не готовы к этой работе. У них другие определенные требования к руководству республики. И я думаю, что эти требования надо сперва в рамках парламентской комиссии доказать, что эти требования законны, обозначить вину того или иного человека, и уже после решения данной комиссии, я думаю, что было бы правильнее обращаться к руководству республики о дополнительных каких-то мерах в расследовании данного происшествия. Но я еще раз повторюсь, что мы не видим заинтересованности в этом деле, в справедливом именно расследовании данного уголовного дела, а видим только популистические шаги некоторых наших коллег. Которых, по большому счету, не очень-то, наверное, интересует, как будет проходить следствие, кто будет наказан, виновные или невиновные. Парламенты депутаттӕ се ппӕт дӕр райстой сӕрмагонд фыстӕджытӕ, кӕцыты раразмӕгонд ӕрцыд фӕндон, цӕмӕй уыдон хайад райсой къамисы архайды. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы уавӕрӕй спайда кодтой политикон архайджытӕ, кӕцытӕ ацы трагедийыл ӕнцойгӕнгӕйӕ скъуыддзаг кӕнынц сӕхи сӕрмагонд политикон хӕстӕ. Сегодняшний день мы видим, что работа парламента, она незаконно нарушается рядом депутатов. Нигде, ни в Конституции, ни в каком законе, ни в регламенте парламента не прописана такая форма для парламента, как приостановление деятельности парламента. Этого нигде нету. Если группа депутатов именно заинтересована в том, чтобы нынешний состав парламента был недееспособным, есть другие рычаги и механизмы, которым они могут прибегнуть. Это сдача мандатов депутатских, и после этого, наверное, президент уже решит распустить парламент и объявить о новых выборах в парламент. Цӕмӕй аххосджынтӕ рабӕрӕг уой, уый тыххӕй президент раразмӕ кодта къамис саразыны фӕндон, ӕмӕ йе скондмӕ хаст ӕрцӕуой депутаттӕ се ппӕт дӕр. Президент ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй фӕдагуырд уа раст. Нашей республики услышал народ и предложил создать комиссию, в которую может войти любое количество депутатов парламента Республики Южная Осетия, включая, разумеется, тех депутатов, которые себя позиционируют как оппозиция. Что мы видим? Казалось бы, если бы действительно их интересовал честный и открытый ход расследования, то они бы с удовольствием и поддержали эту инициативу, вошли бы все, кто посчитал необходимым, в эту комиссию, и через некоторое, я думаю, достаточно недолгое время мы бы узнали бы результат работы этой комиссии. Результат работы комиссии это, значит, бывает оформлен в документ, который невозможно игнорировать. Это очень серьезный документ. И уже отталкиваясь от документа, мы могли бы, уже весь народ бы узнал, насколько справедливо было проведено это расследование, чем оно закончилось. Но, тем не менее, это предложение, как вы видите, было ими отвергнуто. И поэтому возникают совершенно обыкновенные и логические сомнения о том, что действительно ли их интересует расследовать это преступление честно и справедливо. Мы готовы даже председательствование в этой комиссии отдать тем, кто посчитает нужным. Мы готовы, значит, на то, чтобы в эту комиссию вошли все, кто хотят в нее войти, включая полностью вот эти силы, которые себя сейчас позиционируют как оппозиционные. Я думаю, здесь нет ни одного человека, которого вот эта трагедия, произошедшая, бы не задела, не встревожила. И я не представляю себе, чтобы кто-то из нас реагировал на это спокойно, равнодушно. И поэтому я, как и все здесь присутствующие, как и те, я смею надеяться, которые об этом громче всех говорят, хочу, чтобы те люди, которые виновны и которые совершили такое ужасное преступление, подняли руку на своих братьев, убили своего брата и замучив его, и покалечили тех, кто, слава Богу, остался жив. Я хочу, чтобы все понесли самое жесткое наказание. Президиумы дыккаг фарст хъуамӕ уыдаид амнистийы фарст. Это ни для кого не секрет, что часть депутатов саботирует или бойкотирует работу парламента, это не суть важно. А те люди, которые сейчас отбывают наказание, которые вправе совершенно по закону рассчитывать на освобождение после того, как амнистия будет принята, они продолжают сидеть. Вот это отношение к тем гражданам, к их родственникам и так дальше, и так дальше. Вот это показывает отношение этой группы депутатов к тем людям, которые в данном конкретном случае находятся в местах лишения свободы и, конечно же, мечтают только об одном, чтобы выйти на свободу. Мы можем в рамках закона, принять эту амнистию и этих людей освободить досрочно, чтобы они не до конца отбывали срок своего наказания, как и положено по закону. Но, к сожалению, их это тоже мало интересует, и этот вопрос мы не смогли вынести на президиуме, соответственно, на сессию парламента, даже не потому, что у нас сейчас нет кворума и бойкотируют в том числе и президиум, а потому, что даже, оказывается, работа в том комитете, в котором она должна была быть проведена перед президиумом, не была проведена. Хатдзӕгтӕ саразгӕ Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, фракци Иугонд Ирыстон сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фӕдагуырд уагъд ӕрцӕуа ӕргом ӕмӕ растӕй. Фракции «Единая Осетия» и партии «Единая Осетия» могу всех заверить, что, несмотря даже на то, что эта комиссия будет создана или не создана, фракция «Единая Осетия» будет добиваться всеми своими имеющимися ресурсами, всеми теми положениями, законными, конечно же, и то, что прописано в регламенте и в законах о парламенте и в Конституции, чтобы данное резонансное дело было именно проведено по справедливости и все виновные в данном преступлении были наказаны по всей строгости закона. Несмотря ни на чины, ни на должности и ни на какие-то там разделения. Президиум уагъд кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ фарстытыл дзырд нӕ цыд. Афтӕ ма нысан не рцыд, парламенты сесси уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый дӕр. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта финансты къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, сӕ ӕнтыстджын куыстыл баст кӕй у республикӕйы стабилон социалон-экономикон размӕцыд. Президент сын загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы электроэнергийы хаххы фадыгы технологион хуызы ӕрбаиу кӕныны фӕдыл бафыстой бадзырд, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны энергосистемӕйы къуыхцытӕ ма уа, уый нысанӕн. Ацӕугӕ аз Россети-йы сӕргълӕууӕг Павел Левинский Дзӕуджыхъӕумӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Россети электроэнергийы хахх сараздзӕн 110 киловаттон подстанцӕ Северный портал-ӕй Ручъы тъунелыл. Проекты аргъ у иу миллиард ӕмӕ 330 миллион сомы. Бадзырды нысан у Хуссар Ирыстоны территорийыл уӕвӕг 110-киловаттон электроэнергийы уӕлдӕфон хаххыл ахицӕнгӕнӕн пункт техникон ӕгъдауӕй ӕрбаиу кӕныны фӕдыл ахастытӕ ӕрбиноныг кӕнын, кӕцы ис Ручъы тъанелы хуссар порталы цур Дӕллаг Ручъы хъӕуы. 110-киловаттон подстанцӕ Северный порталӕй Ручъы тъанелыл, тъанелы хуссар порталы цур ӕвӕрд хицӕнгӕнӕн пунктон бӕрзондвольтон кабелон хахх рауадзыны фӕстиуӕгӕн. Правительством Российской Федерации и правительством Республики Южная Осетия было подписано межправительственное соглашение о технологическом присоединении объектов инфраструктуры. С сегодняшнего дня де-факто это соглашение вступило в силу. Де-юре тоже в течение нескольких дней мы уже получим ответную ноту, что соглашение вступило в силу. Для республики это на самом деле очень важно. В повестке дня этот вопрос стоит с 2010 года. Было поручено профильным ведомствам проработать этот вопрос и доработать до конца. Сейчас на данный момент этот кабель, воздушная линия электропередач проходит через высокогорный участок, это 11 километров кабеля, и на самом деле, когда там произойдет и авария при непрогнозируемых климатических условиях, там зимний, осенне-зимний период, этот участок практически недоступен. Бекъойты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг хӕс у электроэнергийӕ цӕрджытӕ ӕмӕ социалон инфраструктурӕ сифтонг кӕнын. Кабелон хаххы арӕзтад развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ райдайдзӕн 2020 азы цыппӕрӕм кварталы. Резервная кабельная линия, которую планируется начать, строительство, которое планируется начать в этом году. Проект по нему готов, проект прошел экспертизу и ФСК России обещает начать работу в этом году уже. И все мы знаем, какие трудности испытываем в зимнее время, когда бывает отключение и по неделям остаемся без электроэнергии. Эта же кабельная линия будет проходить через тоннель. И уже нам не будет необходимости ездить в Джумахское ущелье с тем, чтобы устранять аварии. Бадзырд бафыст ӕрцыд 5 азмӕ ӕмӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн дипломатон хаххыл дыууӕ фарсӕн дӕр фыстӕй куы фехъусын кӕной паддзахадтӕн сӕхи мидӕг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ рацӕуыны фӕдыл, уӕд. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Радон хатт та нӕ республикӕ дӕр хайад райста историон акцийы «Уӕлахизы диктант-ы». Диктант уагъд цыд тестыты хуызы. Уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн Сырх фӕзуаты Уӕлахизы парады хайад райсынӕн. Дыккаг аз фӕд-фӕдыл Хуссар Ирыстон дӕр Уӕрӕсейы горӕттӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмрӕнхъ активон хайад райсы ӕппӕтуӕрӕсеон историон акци «Уӕлахизы диктант-ы». Мадзалы егъаудӕр фӕзуӕттӕй сӕ иу ссис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Диктант фыстой 100 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр, се хсӕн уыдысты фидӕны психологтӕ, юристтӕ, журналисттӕ, фармацевттӕ. Хочется всех нас поздравить с этим днем, когда мы можем еще раз обратиться к очень важным страницам нашей общей истории с Российской Федерацией. И поэтому и сегодня на площадке университета проводится мероприятие как акт включения в международное движение по сохранению исторической памяти о событиях Великой Отечественной войны. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕрмӕст диктант нӕу, фӕлӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты рухс нӕмттӕ зӕрдыл дарын, кӕд сӕ сӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ махӕн ӕрхастой нӕ сӕрмӕ сыгъдӕг арвы бын цӕрыны фадат. Тональность нашему мероприятию задает празднование 75-летия Великой Победы, которое нас всех объединяет с вами, которое является общим достоянием всех народов постсоветского пространства, естественно, и Российской Федерации, и Южной Осетии. Акция – это не соревнование, это не конкурс, конечно же, это возможность проверить себя, освежить свои знания. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ диктант хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид апрелы мӕйы, фӕлӕ коронавирус бахаста йӕхи ивындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ бахъуыд фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвын. Я благодарен всем жителям Южной Осетии, причем разных совершенно рангов, потому что в связи с коронавирусом, когда был перенесен диктант Победы, уже в июле, в августе месяце мне совершенно разные люди звонили, подходили, спрашивали, а будет ли диктант Победы, в том числе и Вадим Батазович, Сергей Викторович, как у нас состоится. Да, слава богу, у нас все состоялось, вот, поэтому я вас поздравляю с участием в этом диктанте, желаю вам всем победы. Диктант уагъд цыд тестыты хуызы. Йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ дзуапп кодтаиккой 25 фарстӕн, кӕцытӕ баст уыдысты уӕды рӕстӕджы ӕрцӕугӕ цаутимӕ, хӕстон географиимӕ, хӕсты хъайтарты мыггӕгтимӕ. Хӕслӕвӕрдтӕ уыдысты цымыдисон, ахъуыды кӕнын хъуыд, ӕрмӕст историйы курсӕй цы сахуыр кодтам, уыдон фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма нывӕфтыд фильмты цы федтам, кӕнӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдыл статьяты ӕмӕ чингуыты цы бакастыстӕм, уыдон фӕдыл дӕр, радзырдта медицинон биохимийы факультеты фыццаг курсы студенткӕ Куымӕридтаты Мадинӕ. Каждый человек должен знать о Великой Отечественной войне, потому что каждый, мне кажется, что почти у каждого человека есть люди, которые были на войне, которые отдали свою жизнь за то, чтобы мы сейчас жили мирно. Я решила поучаствовать в этом диктанте, чтобы попробовать свои силы и узнать что-то нового о Великой Отечественной. Тестыты хатдзӕгтӕ равӕрдзысты Россотрудничествойы официалон сайтыл. Акцийы организатортӕ бацӕттӕ кодтой разӕнгардгӕнӕн призтӕ. Уӕлахиздзаутӕ чи суа, уыдонӕн та сӕ бон уыдзӕн Уӕлахизы парады хайад райсын, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн фидӕнмӕ Сырх фӕзуаты. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Уӕлахизы диктанты хайад райстой Цхинвалы дыууӕ скъолайы хистӕркъласонтӕ дӕр. Диктанты хайадисджытӕн раарфӕ кодта Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Акцийы фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ӕхсӕнадӕмон акци «Уӕлахизы диктанты» хайад райстой горӕты фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм скъолаты хистӕркъласонтӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов акцийы хайадисджытӕн загъта диктант ӕнтыстджынӕй ныффыссыны фӕндиӕгтӕ. Всем удачи, успеха. Вот. Ну и надеюсь, что все не все, но кто-то из вас на следующий год, 9 мая, когда парад показывает, нам вот так вот сделает. Все, удачи, ребята! Акцийы фыццӕгӕм скъолайы ӕдӕппӕтӕй хайад райстой 37 ахуыргӕнинаджы. Диктант ныффыссын кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы истори сахуыр кӕнынмӕ ӕхсӕнад ӕриу кӕныны нысанӕн. Ӕхсӕнадӕмон акци Уӕлахизы диктант уагъд цӕуы тестыты хуызы. Ахуыргӕнинӕгтӕ хӕсджын сты 45 минутмӕ 25 хӕслӕвӕрд сыххӕст кӕнын. Диктанты райдианы размӕ ахуыргӕнинӕгты базонгӕ кодтой инструкциимӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдтой тестытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Абон фыццаг хатт исын хайад ахӕм диктант Победы-йы. Истори тынг уарзын, мӕ ныфс ис, раст сын кӕй сдзуапп кӕнджынӕн фарстытӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Руссаг министрон минӕварадӕн Хуссар Ирыстоны ахӕм диктант Победы-йы кӕй ауагътой ӕрмӕст историйӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр предметтӕй дӕр кӕй уарзынц. Уый нын фадат дӕтты, цӕмӕй райсӕм ног зонындзинӕдтӕ. Ахӕм тесттӕ сфыссӕм фыццаг хатт. Ныфс ма ис ма бирӕ балтӕджы райсдзӕн История скъолайы дзӕбӕх ахуыр кӕнын мӕм куы загътой, ахӕм тест фыссӕм, уӕд ныфс ма ис ма зӕххӕй ныффысдзынӕн, стӕй тагъд сараздзӕн ма исты бынат фӕзӕхсдзӕн. Ӕхсӕнадӕмон акци Уӕлахизы диктанты уӕлахиздзаутӕн сӕ бон суыдзӕн фидӕнмӕ Мӕскуыйы Уӕлахизы парады хайад райсын дӕр. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕфснайынц проект Хуссар дыргъдоны тыллӕг ныридӕгӕн уал ын йӕ иу хай аластой Уӕрӕсемӕ уӕймӕ, иу хай та дзы ӕнӕаргъӕй байуӕрстой скъолатыл ӕмӕ сабидӕттыл. Дыргъдоны цы фӕткъуыйы мыггӕгтӕ зайы, уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст цӕуы проект «Южный сад». Интенсивон дыргъдон ныссадзынмӕ инвестор рывнӕлдта 2011 азы ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр фӕткъуыбӕлӕстӕ дӕттынц хорз тыллӕг. Талатӕ сагъд ӕрцыдысты 40 гектарыл. Ныридӕгӕн бантыст Уӕрӕсемӕ 125 тоннӕйы фӕткъуытӕ уӕймӕ аласын. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ дзӕвгар рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацимӕ уӕймӕ никуал аласта дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаг у хорз перспективӕ. Правительство тоже прилагает все усилия для того, чтобы улучшить инвестиционный климат в республике. Это и налоговые льготы, это и ряд платежей налоговых, которые мы снизили до минимального уровня. Мы тоже способствуем реализации вот таких вот проектов всеми возможными методами. Хуссар Ирыстоны территорийыл проект сыххӕст кӕнынӕн баххуыс кодта Хуссар Ирыстоны минӕварад Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Бӕлӕстӕн сӕ ном интенсивонтӕ уымӕн хуыйнынц, ӕмӕ сыл ӕрзайы хъӕздыг тыллӕг, сырӕзынц 3 метры бӕрзӕнд. Рӕстӕджы цыдимӕ дыргъдон кӕндзӕн ноджы егъаудӕр. Проект сыххӕст кӕнынӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта инвестор йӕхӕдӕг. Иуыл ахсджиагдӕр та уый у, ӕмӕ проект ӕххӕст кӕныны фӕстиуӕгӕн кӕй фӕзынд куысты бынӕттӕ дӕр. Куыстӕй ифтонг ӕрцыд 50 адӕймаджы онг. Боны мидӕг уыдон райсынц 1000-ӕй 2000 сомы онг. Инвестор экологион сыгъдӕг продукцийӕ ифтонг кӕны скъолаты ӕмӕ сабидӕтты, ӕмӕ ацы хъуыддаг у ӕнӕаргъӕй. Сегодня мы видим, как успешно реализовывается этот проект. Наш инвестор показывает благотворительность, снабжает наши школы, детские сады продукцией. Ныр у тыллӕг ӕфснайыны афон, зайы дзы ӕртӕ мыггаг фӕткъуы бӕлӕстӕ: Галва, Голден ӕмӕ Мистур. Бафснайын хъӕуы 60%-ӕй фылдӕр тыллӕг. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.